Si Mamat di mana ya? Giliran dibutuhin ya gak ada. Dia kan orang sini asli. Saya mau nyari tanah, nanya sama siapa ya? Kalau Mamatnya nggak ada. Ah, Jadi hansip udah 4 tahun, begini aja nasib gue nih. Pengen kayak orang-orang, gua punya mobil, punya rumah. Gimana ya nasib gue begini aja. Mana saya nyari tanah ya? Oh, ada hansip tuh. Dia pasti orang sini, pasti tahu di mana letak orang jual tanah. Coba saya mau tanya deh. Wih, kapal tuh, kapal. Bagi duit segepok. Selamat pagi, Pak Hansip. Pagi. Kalau nggak salah temennya Abang Mamat ya? Iya betul, Pak Hansip. Saya mau nanya, Pak Hansip. Ya. Pak Hansip kan orang sini. Ada nggak yang jual tanah 2 hektar? Nah, kebetulan saya punya tanah 2 hektar warisan keluarga. Ayo kita lihat. Wah, pas banget, Pak Hansip. Jodoh nih. Pokoknya nggak nyesel Pedi beli tanah saya. Tanahnya lapangan luas, nggak ada apa-apanya. Pokoknya rata semua tuh tanah. Ya, itu emang yang dicari bos saya. Ya udah, langsung kita cek lokasi. Wah, jadi juga nih saya megang duit segepok. Mudah-mudahan rezeki, Pak. Pak Sarta, kita harus sudah mulai ngukurnya ya. Nggak boleh salah ya, harus pas 2 hektar. Kalau salah sedikit bos saya bisa marah-marah ini. Pedi masih nggak percaya sama saya. Ini luasnya 2 hektar, Pedi, tanah saya. Pak Sarta, keren banget dandannya hari ini. Ya kapan saya mau terima duit gede, biar rapi style saya, Pedi. Udah deh Pak Sarta, kita mulai ngukur yuk. Ayo, saya udah nggak sabar nih, udah pengen megang duit gede nih. Nah, ini Pedi nih. Patoknya di sini Pedi nih, tanah bapak saya nih. Patoknya nih. Nah, dari sini Pedi nih, sampai ujung. Entok terus ngelebar ke sono tuh. Sampai luas ke puun-puun singkong tuh Pedi tuh. Ya, emang benar-benar luas ya Pak Sarta ya. Tidak mengecewakan. Ayo Pak Sarta, kita mulai ngukur deh. Wah, masa saya yang megang ukuran? Saya kan calon orang kaya. Wah, benar-benar sombong nih Pak Sarta. Belum dapat duit aja udah sombong. Cari orang lain aja Pedi, buat megang meteran untuk ngukur. Ada orang tuh. Berhenti, berhenti, berhenti. Ada apaan, Pak? Tiba-tiba aja berhentiin kita. Lu, gue mau kasih duit lu, bantuin gue megang meteran, tong. Bantuin ukur tanah, Bang. Wah, kebetulan, Gol. Kita lagi kagak ngojek, ada aja rezeki. Makanya lu gua ajak keluar biar dapat rezeki. Ini lu turun, pada bengong, pegang nih meteran, bantuin gue ngukur. Ya bener lu ngukurnya, apalagi kelebihan. Ini Bang, meterannya. Beres semuanya udah rapi. Udah, terima kasih Tong. Oke, ini gua kasih duit Buat bagi duit tuh. buat beli rokok. Alhamdulillah rezekimu kemana, Ya. Gol? Terima kasih ya, Pak. Bagi-bagi ya. Oke Pak Sarta, ukurannya udah pas, udah 2 hektar. Saya mau hubungi bos saya dulu ya. Iya bos, ukurannya sudah pas bos, sesuai permintaan bos 2 hektar. Bos bisa kesini ya. Nah itu bos saya. Sarta lagi ngapain tuh? Aneh. Ada orang kaya aja lagi tak kayaknya tuh. Gimana Pedi? Sudah sesuai permintaan saya? Baik bos, sudah sesuai dengan permintaan bos. Coba saya lihat dulu ya. Oke, luas juga nih. Cocok buat bikin klaster, Pak. Tuh Bang, orang kaya lagi nunjuk-nunjuk tanah tuh. Jangan-jangan si Sarta jual tanah lagi. Wah, bisa jadi. Kok gua nggak dikabar-kabarin? Gua kan sebagai RT di sini. Bos, ini yang punya tanah bos. Komandan Hansip di sini bos. Iya bos, ini tanah bapak saya bos. Kenalin bos. Pak Sarta. Unik sekali nama Bapak ya. Ya, nama pemberian dari orang tua bos. Daripada nggak dikasih nama, ntar bingung saya. Bisa aja Bang Sarta. Nanti kalau sudah saya bayar semua, nama kamu ganti ya. Jadi Michael. Waduh, kebagusan nama Michael bos, nggak sesuai sama mukanya. Oke, nama saya Heru, pemilik PT Abadi Insira untuk membangun klaster ini. Semuanya nanti saya bangun. Wah, jadi tanah saya mau dibeli semua nih bos. Jadi rame kamu saya nih. Waduh Bang, itu rumahnya yang beli emasnya gede banget Bang, segede gaban. Tuh kalau Encum punya kayak gitu tuh, wah Encum makin sayang dah Bang sama Abang. Beliin apa Bang? Ntar gue beli kalau gue dapat gusuran. Bang, gusuran yang mana? Tanah juga engkak. Bos, maaf nih ya, ini asli emas bos. Aduh Bang Sarta, nggak pernah ngeliat emas sebesar ini ya. Ini kalau dihargain seharga luas tanah 2 hektar ini. Waduh, kalau gue yang make bisa bongkok gue. Oke Bang Sarta, saya cocok dengan tanah ini. Saya DP kurang lebih 50 juta ya. Iya. Waduh, banyak amat ya duit. Bang, nggak usah kaget begitu bang. Duit segitu ya, nggak ada apa-apanya bagi dia. Bang, ini duit 50 juta yang saya kasih, tapi surat tanahnya saya bawa ya, biar saya cek di BPN asli atau tidak. Oh iya boleh. Tenang aja bos, asli ini suratnya. Uangnya pegang, tapi surat saya bawa ya Bang. Iya pak, silakan pak, bawa pak, cek aja langsung pak. Wah bang, itu surat tanahnya si Sarta diserahin itu. Berarti deal tuh dia tuh. Bang, kenapa gemetar begitu megang duit bang? Jujur Pak Edi, baru kali ini saya megang duit banyak. Bang, duitnya itu bang, banyak bener itu. Ujuk, banyak bener bang itu bang, dikasih bang, Sarta. Wah, seharusnya gue dapat komisi nih. Wah, gue dilangkain nih sama si Edi nih. Oke Pak Edi, surat tanah sudah saya pegang, saya ke kantor dulu ya. Nanti sisa uang Bang Sarta kurang lebih saya kasih Bang Sarta 1,5 M. Waduh, pakai MM-an nih. Bos, komisi jangan lupa bos. Siap, nanti saya transfer. Oke Bang Sarta, Pak Edi, saya ke kantor dulu ya. Iya pak, terima kasih pak. Yaudah Pak Edi, saya mau ke kantor RW dulu. Saya mau berhenti jadi hansip. Bang, udah ganteng lagi tuh yang beli tanah. Gue mah kalau punya laki kayak gitu tuh ya, gue masak mulu bang, saban hari yang enak dah. Buh, Pantesan masakan lu nggak pernah enak buat gue sekarang. kenapa masakan Jum kagak enak bang? Coba mukanya kayak dia, pasti enak bang. Lu kenapa banding-bandingin gue sama dia sih, Cum? Emang abang kurang apa sih? Garam bang, abang. Tuh bang, orang kayaknya kemari tuh bang. Hah, Lu ganjen amat sih, Cum. Wah, asli nih kayaknya nih. Mantep nih. Bos, habis beli tanah ya? Iya Neng. Neng, bini gua nih. Oh, suaminya. Lu heran begitu lah sama gua. Kalungannya gede bener itu. Kenapa Neng? Suka sama kalung ini? Lah, uguh, saya mah suka banget sama kalung begituan. Cuman laki saya mah orang gablak duit begituan. Oh, Neng suka sama kalung ini? Ambil aja buat kenang-kenangan. Wah, dikasih bang sama dia. Wah, mana ganteng banget lagi, mana baik bener lagi. Wah, sayang bener sama kayak gitu mah. Aduh, sayang banget saya kok punya laki kayak gitu mah. Udah Neng, cuman kalung segitu doang. Di rumah masih banyak. Saya balik mobil dulu ya. Aduh, bang, makasih ya. Bang, tuh, mana ganteng banget. Ayah dikasih kalung beginian lagi. Ya Allah, ini mah yang mau jual ini apa mau pakai ya? Ah, elah cakep banget itu orang. Bener itu kalungan, Cum. Bener bang, lo kan bohong apa? Ayo bang, ayo mau pakai deh ini. Ayo mau simpen aja, ganteng. Mulain deh lu. Cakep banget. Ayo dah, gua pulang aja dah. Udah pulang, yuk. Ya, Pak Lurah, data saya udah siapkan. Besok insya Allah saya antar ke kelurahan. Pak RW, ini nama si Udin sama si Yo kok datanya nggak ada ini? Ya Allah, Sup. Itu udah kagak ada orangnya, udah nggak di sini. Kok nggak bilang-bilang saya pergi dari sini Pak RW? Tadinya lu mau diajak, tapi pasti lu nggak mau diajak sama dia. Emang pergi kemana si Udin sama si Yo, Pak RW? Ke akhirat, lu mau ikut sama dia. Bagus deh, yang begitu mau ogah dah Pak RW. Udah, Sup, itu data ganti nama baru lagi aja. Minggir. Tak, ini lu tak beda banget romannya. Lu mau apa sih tak? Pakaian lu udah kayak MC sirkus. Pak RW, mulai sekarang saya berhenti jadi hansip. Oh begitu tak? Lu kalau nggak jadi hansip mau jadi apa lu? Lah, dibilang berhenti jadi hansip Pak RW nggak bakal nyesel. Kan Pak RW tahu saya jadi hansip jarang banget jajan. Ah, lu nggak pernah bersyukur tak? Kan Pak RW pernah beliin batagor sama lu tak? Hah? Dibang batagor cup segitu doang. 2 kali lipat gua ganti ntar. Sombong amat lu tak? Lu jangan ngomong doang, buktiin. Aduh, banyak juga di itu tak. Lu ngerampok di mana tak? Pak RW, mulai sekarang dan seterusnya saya mulai capek nih ngitung duit nih. Sombong amat lu, Tak. Biasanya duit lecek aja lu simpen. Itu dulu, Pak RW. Sekarang mah duit gocap saya buat tatakan kopi. Tak, bagi lu satu, Tak. Nih buat lo 100.000. Lu jarang kan megang duit 100.000. Nih buat bini lu beranak 300.000. Terima kasih. Udah, Pak RW, jangan ngecap-ngecap gitu. Saya tahu Pak RW jarang jajan. Nih 1 juta buat Pak RW. Makasih, Tak. Tak, pikiran lu udah bulat berhenti dari Hansip. Bener, Pak RW, udah, buktinya baju saya udah pulangin. Kalau perlu Pak RW berhenti di RW, jadi asisten saya. Lu ngaco lu, Tak. Kalau gue berhenti jadi RW, warga ntar siapa yang ngurusin? Itu mah terserah Pak RW aja dah. Kalau mau kaya ya ikut saya. Tak, lu udah nawarin gua apa, Tak? Masuk, lu berhenti aja di Hansip. Bila perlu lu jadi asisten gua. Boleh nih, Tak. Pak RW, saya ikut Sarta aja dah. Ini kenapa jadi begini? Hansip pada berhenti semua. Wah, kalau begini caranya, bagaimana cari gantinya nih? Gua Hansip pada berhenti. Pak RW, udah kesiangan waktu saya nih. Klien saya lagi nungguin. Sup, lu ikut gua kan, Sup? Tar dulu, Sup. Baju dibuka dulu, buka baju. Oh, baiklah, Pak RW, ntar saya pulangin. Masa saya pulang telanjang? Tak, lu mulangin kagak lengkap tuh. Helm mana helm? Ya ilah segala helm, Pak RW. Ntar saya ganti yang baru. Saya banyak duit nih. Ini, Sup, lelet lu begini menjadi orang kaya lu aja, Pak. Ayo, Tak, ayo, Tak. Gimana gue mencari gantian si Yusuf sama si Saharta nih ya? Wah, mudah-mudahan nih dia mau nih. Halo? Tong, nih buat jajan. Nih, ya. Bu. Ya. Buat beli bakso ya, Bu. Bu, buat beli susu ya, Bu. Makasih ya, Pak. Oh, buat beli bakso ya. Makasih ya, Pak. Sama-sama. Bapaknya. Dek, buat beli bakso, Dek. Pedang, Dek. Gua heran ya, duit gua udah bagi-bagi tapi nggak habis-habis nih duit. Apa ya? Mun, Bang Sarta bukan situ, Mun. Komanan Hansip ya, Del? Kita ketemu yuk, Mun. Ayo. Bang Sarta, tumben nggak pakai seragam? Komandan, nggak pakai seragam? Oh. Siapa ya? Waduh, roman-romannya udah kagak kenal. Dewi, Bang Sarta Dewi, bini Bang Anwar. Ya Allah, Bang, ini saya Mumun, asisten Pak RW. Ya Allah, udah kenalin gue dia. Oh, lu Dew sama Mumun. Tampangnya muka lu muka nggak berduit nih. Gaya banget ngatain kita kagak berduit. Orang mah kalau kayak gitu bagi ke kita duit. Jangan ngemeng doang, Bang. Tunggu, gua lagi hitung. Lu berdua kan? Nih buat lu. 1 juta, Dew. Ih, Mun, Dapat rezeki Bang Sarta ini habis dapat proyek meleduk kali ya. Udah, gua mau bagi-bagi duit warga lagi nih. Ayo, Sup, ready. Biar awet tuh duit, nah kalau kurang minta Bang Sarta lagi. Enggak nyangka ya, habis dapat busuran apa nih proyek meleduk apa ya, Mun? Oh iya. Buset dah, kita dikasih segini tumben-tumbenan banget dia. Lagi lagu apa itu, Sarta? Yaudah yuk, kita beli bakso aja yuk. Ayo. Masak sendiri, makan sendiri. Perasaan gua nanam jahe nggak berbuah-buah ya. Wah, gua lupa nih. Ah, pikiran gua lagi kacau kali ini ya. Cari apa sih, Pak RT? Gua lagi cari buah jahe. Udah 2 tahun gua tanam kok nggak berbuah-buah di sini ya. Pak RT iso nandur tapi ora ngerti ilmune kuwi jenenge. Artinya apa itu, Mas? Bisa nanem tapi nggak tahu ilmunya, Pak RT. Ah, so tau lo. Pohon kan gua tanam, harusnya buahnya ada dong. Pak RT, namanya kalau jahe ya di bawah itu buahnya. Oh iya ya, pantas gua tungguin kagak berbuah-buah nih jahe. Pak RT, mau tolong cariin tanah. Tanah? Tanah sih ada, udah DP-in aja mau gue 500. Beres dah urusannya. Ah, yang bener. Iya. Ya udah kalau gitu gue DP-in 500 ya. Tuh, 2. 3, 4, 5. Oh, 500.000 iki. Ya. Hitung sing bener. Ya, nanti gua kabarin lagi deh. Yo. Udah beres deh urusan sama gua mah. Aja mlenjani yo. Ya. Pokoknya lu tunggu aja kabar dari gua. Oh, nah awas mlenjani tak getek kowe. Iya, beres. Buat lu mah apa sih gua nggak cariin? Iki warisan iki Iya. duite. Gampang deh soal tanah sama gua. Pak RT, nanti kabarin lokasinya di mana itu tanah ya. Udah tenang. Ini uang 500 udah gue DP ini punya tanah. Lu tunggu aja ya kabar dari gue. Seneng bisnis sama Pak RT. DP 500.000, nanti malam dibawain surat tanah, langsung tak lunasi. Ah, aku dapat invest. Mas Gito, Mas Gito. Ini loh saya bawain tanahnya. Nih gue udah bawain tanahnya. Tadi kan lu mesen sama gue tanah. Waduh, maksudku bukan tanah itu Pak RT. Kok malah dikarungin tanah yang buat invest? Ah, lu nggak bilang tanah buat invest. Yo gue cariin sekarung. Gue kira buat nguruk lo. Waduh Pak RT, masa tanah segitu 500.000? Ah, gue nggak mau tahu. Turunin nih tanahnya nih. Gue udah gali, gue udah masukin juga nih, gue udah anterin lagi ke sini. Oh, wis ora-ora Pak RT, aku ora gelem. Mau tanah nggo apa kuwi? Gimana nih Mas urusannya? Pak RT, tanah segitu mah belakang rumah banyak. Mbok sak truk neng mburi omah akeh Pak RT. Ah, udah puyeng ditambah puyeng lagi. Gua ngerti juga kaget tuh omongan lu. Ah, kalau gitu gua jual aja deh tanah ini sama orang lain. Enek-enek ae RT kelakuane karung tanah. Waduh, Hansip mana yang baru nih ya? Mudah-mudahan ini lebih gagah lagi daripada Susup sama si Sarta. Bakalan Susup sama si Sarta itu nyesel nantinya. Udah ada ya ganti yang baru. RW. Waduh, waduh, mantap. Wih, keren. Wih, gagah bener. Astagfirullahaladzim. Mantap Pak RW. Nah, begitu dong, mantep Bang Mamat. Gimana Pak RW? Mamat, Komandan Hansip di Sukamakmur. Aye, ini baru Hansip gua. Gua mau lihat tuh si Sarta sama si Usup. Dia nasibnya bakalan gimana tuh. Pak RW, tugas saya sekarang apa ini Pak RW? Ya udah kalau gitu yang pertama ikut Pak RW keliling kampung, kontrol. Ayo. Ayo, yuk. Jalan di mana, Kin? Woi, ngomong baik. Aduh, kita tumpah lagi. Apa kok? Gue tahu lagi bikin Pak RW lu ya. Udah lama nggak datang-datang ke sini. Ah, enggak, Pok. Tin, itu kan Pak RW, Tin. Mana? Ah, lu kangen ya sama Pak RW. Lu Pak RW tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Tin? Alhamdulillah baik. Tumben nih Pak RW. Ya, alhamdulillah sih. Duduk sini. Jangan di situ baik. Weh, saya duduk di sini aja deh, weh. Udah, abang mau di situ aja duduknya. Kalau mau ngopi, mau makan pisang, minta aja. Ntar Pak RW yang bayar. Siap Pak RW, 86. Pak RW kayaknya ada yang lagi kangen nih. Bang, sini dia. Iya, iya. Maaf deh, Tin. Soalnya banyak kerjaan nih di kelurahan. Bagi-bagi sembako. Kirain kemana Pak RW? Saya sampai prihatin nih sama temen saya. Titin kangen sama Pak RW. Maklum dah, namanya juga pimpinan. Siapa lagi kangen sama Pak RW? Biasa aja tuh. Udah Tin, ngaku aja. Rahasia gue jagain. Pak RW, itu Bang Mamat jadi sakit. Bang Sarta sama Bang Usup kemana? Wah, belum tahu ya, Tin. Sarta jual tanah 2 miliar itu. Makanya dia berhenti jadi hansip. Oh gitu Pak RW. Hebat banget Bang Sarta. Ngomong-ngomong Pak RW mau minum apa nih? Bang Mamat mau minum apa nih? Biasa, Tin. Kan lu udah apa minuman Pak RW? Tin, gua mah air putih aja, Tin. Oh iya, air putih ya Bang Mamat. Bang Iya. Mamat batuk emangnya? Iya. Lontong 10.000, Tin, sama gorengan 10.000. Ya. Eh, Pok Tuti ya, Pok, ntar saya bungkusin ya, Pok. Eh, ada Pak RW, lagi ngaso ya Pak RW. Iya, Pok, ini lagi istirahat habis kontrol kampung. Wih, angsipnya baru nih sekarang. Hehehe. Iya nih, Mamat yang ganti nih. Nih, Pok, bawah nih. Berapa, Tin? Udah, nanti Pak RW yang bayarin. Wah, jadi gak enak nih Pak RW. Makasih ya. Ayo, Tin. Ya, Pok Tuti. Tin, sekarang jualannya berdua loh. Iya, Pak RW, sekarang besok berdua nih. Eh, Pak RW. RW, tumben jajan. Alhamdulillah. Punya duit jajan. Kalau nggak punya duit bilang aja PW. Biar bos Sarta yang bayarin. Sombong amat lo sekarang berdua. Wah, ada Bang Mamat. Jadi hansip sekarang, Bang. Iya, Kak. Daripada gue nongkrong aja, gue tugas negara, Kak. Bagus. Daripada abang nyolong kagak karuan. Sombong amat lo, Tak. Hargain tuh si Mamat. Profesinya udah berubah. Udah jadi orang baik dia. Tin, PRW udah jajan apa aja? Eh, Bang Sarta, baru kopi ya, mata itu gorengan melontong. PRW, PRW emang nggak usah ngeluarin duit. Saya tahu dompet PRW kosong. Tuh, Tin. Tuh 1 juta. Tuh pegang dulu 1 juta. Sekalian PRW gue bayarin. Waduh, Bang Sarta banyak banget nih duitnya. Kelebihan ini. Ah itu mah belum seberapa. Duit gue yang 1,5 miliar belum ditransfer. Ah, sombong banget lu, Tak. RW, nggak usah dipikirin. Udah dibayar sama bos Sarta. Ah, lagu lu medet lu, gua hajar lu. Udah. Sup, jadi hansip tetep galak, Sup. Jiwanya juga preman. Udah lu pergi nggak lu? Jangan sampai gua naik pitam lu. Waduh, gue makin ngamuk, Sup. Ayo, Sup, Sup. Ayo, ayo. Sombong lu, Tak. Gua liatin lu sampai di mana. Waduh, lahan kayak bagus nih. Bakalan gue beliin lahan nih. Berikut rumah ini nih kayaknya nih. Segala ngomong beli rumah, beli kebun, perut kagak dipikirin nih, bos. Iya, bos. Seharian jalan kagak makan-makan, bagi-bagi duit doang orang-orang. Oh iya, gue lupa kalau lu butuh pada makan. Lu masih doyan nasi, Sup? Ya, kalau lagi zaman kayak gini mah, jangan kan nasi gabah gua telen, Tak. Bos, kita mau makan di mana nih? Udah, selagi duit lu banyak, lu berdua pada mau makan di mana nih? Waduh, kok cuma gocap duit gua? Waduh, tinggal gocap. Gimana urusannya nih? Udah Bang Sarta, nggak usah bingung. Kan sekarang waktunya pembayaran. Sisanya uang 1,5 M belum dibayar. Oh iya, Pak Edi, bener. Coba telepon Pak Heru sekarang. Ya Pak Edi, itu kan bosnya Pak Edi. Iya, saya telepon sekarang. Sebenarnya kan saya baru kenal juga. Gimana Pak Edi? Telepon cepetan. Bentar. Iya Pak Edi. Loh, kok nggak nyambung? Coba telepon lagi Pak Edi. Udah gue udah kali telepon nggak nyambung. Gimana sih? Udah biarin saya yang telepon, penasaran saya. Nomor yang Anda tuju Sama, Pedi. sedang Nggak tidak nyambung aktif juga, Pedi. atau berada di luar Wah, jangkauan. jangan-jangan penipu itu. Cobalah beberapa Aduh, minggu lagi. bagaimana nih Bang Sarta? Mana surat tanah sudah dibawa lagi? Aduh, bagaimana Pedi? Tanah saya bisa hilang dong kalau begitu Pedi. Aduh, ampun deh Pedi. Aduh, hilang tanah saya Pedi. Aduh. Aduh, pingsan nih. Pingsan nih. Aduh, ini urusannya begini nih Pedi. Aduh, sabar, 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 tenang, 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 tenang. Tenang, tenang, Bang Sarta, tenang, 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 tenang ya. Tak, eling, tak, eling. Gimana gue mau eling Sup? Tanah gue hilang 2 hektar Sup. Sup. Aduh, bagaimana ini Sup? Gue bilang sama bapak gue ini Sup. Gimana Pedi? Ini Pedi. Aduh, gua bisa miskin lagi. Miskin lagi. Abah kunaon atuh Bang Mamat diberhentiin jadi hansip. Itu Bang Mamat orangnya temperamen, apa-apa selalu marah sama warga. Makanya Abah berhentiin. Kan susah Bang cari gantinya lagi hansip tuh. Ya udah nanti Abah buka lowongan hansip, siapa tahu warga ada yang mau. Ya udah diumumin aja Bah di masjid. Emang orang meninggal diumumin di masjid? Bisa wae si Abah mah. Iya nih, gara-gara Susup sama Sarta berhenti, Abah jadi pekerjaan selalu ditanganin sendiri. Sabar wae atuh bah, ngaranna ge pelayan masyarakat sok kitu. Abah hayang ngopi. Boleh, boleh. Eh, Pak Sarta, Pak Usup, aya naon? Pak RW, Pak RW, Lu kenapa, Tak? Kira-kira baju Hansip masih ada nggak, Pak RW? Wah, udah jatuh miskin lagi lu, Tak. Nanyain baju Hansip. Saya pengen jadi hansip lagi, Pak RW. Bagaimana, Umi? Ya kan kita nggak ada hansip, bah. Terima aja. Bener, Bu. Alhamdulillah, sudah pekerjaan lagi, Sup.